темабыт Бүгүҥҥү темабыт саха тылын литературатын уонна төрүт культуратын орто анал үөрэх тэрилтэлэригэр үөрэтиигэ көрүүлэр диэн тула кэпсэтии тахсыахтаах. Ол кэпсэтиини бүгүн биһиги Галина Семеновна Попова Санаайа авторский семинар быһыытынан ыытыаҕа. Кини Хотугулуу-Илиҥҥи норуоттар тылларын уонна культуратын институтун культурология кафедратын профессора, педагогическай наука кандидата Галина Семеновна тыл эһиэхэ бэриллэр. Махтал. Дьэ мин аҕыйах тыл этэн бараммын туох холбуоҕум. Били Э, демонстрация экрана диэни холбонуохпун баҕарабын, оннуктаахпын да. Баар Презентация буолуохтаах көрдөрө-көрдөрө кэпсиэм этэ. Бу баар эбитэ. Баар эбитэ. Хөп. Мгм. Бу көрүк буоллаҕына мин ити хаас оҥорбутум быйылгы хаас. Хорудах ыламмын орто анал үөрэхтэргэ хайдах үөрэтиэххэ сөбүй диэн. Онно миэхэ санаа киирбитэ. Бу саха тылын, саха литэрэтиирэтин, төрүт култуураны холбоон интегративнай курс оҥорон үөрэтиэххэ сөп эбит диэн санаа киирбитэ. Инньэ гынаммын ыламмын ити ол билэр билиибин мунньаммын ити оҥордум. Ол көрүкпүн эһиэхэ билиһиннэрэбин. Көрүк диэн буоллааччы концепцията буоллаҕа дии. Албетте концепцията. Онтуойбун мин эһиэхэ билиһиннэриим, көрдөрүүм. Хайа? Контроллуубун да. Кэлээри кымнаһа. Аха. Сөп. Мгм. Маннык, аха. Бу көрүкпүн буоллаҕына мин эһиэхэҕэ дьэ ото саас сааһынан ол программаны быһыытынан курдук билиһиннэриэм ис хоһоонун иҥинит уонна слайдаларга көрө-көрөҕүт истэ олоруоххут буоллаа дии. Туох барыта ыаллааҕын соруктааҕын быһыытынан бу эмиэ ыаллаах буоллун. Онно буола дьэ бу орто анал үөрэх устудьуоннара Бу үс биридимиэти тус-туһунан үөрэппэккэ холбуу тутаннар уонна дьэ олох истэриттэн ымсыыран баҕаран, таптаан, ылларан туран үөрэтэннэр урукку билиилэрин, урукку сатабылларын дириҥэтэн тахсалларын ситиһиини көрөбүт. Ити микрофону араараллара буолар бэрт буолуо эбит. Итини ыал курдук көрөбүт. Аны дьэ бу аналын, аналын толкуйдаатахпытына биһиги быһаас бу кэпсэтиини саҕалаабыппыт, онно буоллаҕына Эркээйи диэн бырагыраамманы бу детсадка, оскуолаҕа, детсадка эрэ буолуо да дьиэ кэргэнтэн саҕалаан, өссө оҕо төрүөн инниттэн, оҕо төрүөн биир сыл инниттэн саҕалаан дьиэтигэр, детсадка, уһуйааҥҥа, оскуолаҕа, орто анал үөрэххэ, үрдүк үөрэххэ тиийэ, ол аата төрүөн биир сыл инниттэн 24 сааһын туолуор диэри үөрэх оҥоһуннун диэн оҥорбуппут. Ол эркээйи олоххо киирэригэр кини аналлаах. Бу мин көрүгүм. Уонна хаамай ыраах туһаайыыта дьол 24 да сааһыгар буоллун, 36-тыгар да буоллун, хаһыгар да буоллун, кини айыы киһитэ буоларыгар бу бырагыраамма олук буолуо этэ диэн. Үктэл буолуо этэ, олук буолуо этэ диэн токуйдуубут. Ис хоһоонум буоллаҕына үс модуль диэнтэн турар гына оҥордум. Онно бастакы модулугар буоллаҕына саха үгэһин ыйдарынан сыллааҕы эргиирэ диэн тутул цикл баар. Бу олох тыһыынчаннан сылларга оҥоһуллубут тутул уонна ол баар буолан биһиги билиҥҥээҥҥэ диэри омук быһыытынан баарбыт. Бу манныкпыт суоҕа эбитэ буоллар, барытын умнан, ыһан-тоҕон, үрэллэн бүппүт буолуо этибит. Ону буоллаҕына бу төһө эмэ умнулла сылдьыбытын кэннэ ити сэбиэскэй былаас суохпуттун кэннэ уопсай бүтүннүү ити бэлиитикэ уларыйбытын кэннэ түргэн баайытык тиллэн кэлбитэ. Баар буолан тиллэр. Уоҕа буолан хантан тиллиэҕэй? Инньэ гынан дьэ бу ыйдарынан үгэс эргиирин сыллааҕы эргиирэ диэн баар уонна 12 сыллаах мөһүлгэтэ диэн баар. 12 сыллаах мөһүлгэтэ диэн баар, ол иһин биһиги Эркээйини икки мөһүлгэ оҥороммут оҕо 24 сааһыгар тириэрдибиппит уонна дьэ бу ыйдары. Мин манна биирдии слайдаҕа үстүү ыйынан бу уктум. Ый сахалыы аатын эһи бары билэҕит. Сүрүн кини туһаайыытын билэҕит. Бу айыы иһиргэ чугаһаан тугу гынарый киһиэхэ диэн. Хаҕа киһитигэр кини тугу гынарый диэн дьэ ону үөрэх балаҕан ыйыттан хаҕаланарын быһыытынан балаҕан ыйыттан хаҕалаатым. Дьиҥэр буоллаҕына ылбыт төгүрүк, ону хантан баҕарар ааҕан сылы ааҕар ити аан дойду култууратыгар баар. Ону биһиэнэ буоллаҕына биир этиинэн ити кулун тутартан ааҕыллыа этэ диэн илиҥҥи омуктары батыһыннаран. Иккис этии буоллаҕына хаамай олохсуйан сылдьара ити ыам ыйыттан Ааҕабыт, өссө ыам ыйыттан буоллаҕына дьэ били күөххэ үктэнии диэнтэн. Онтуйбут буолла билигин дьон-сэргэ билиитинэн Һааскы Ньукуолун диэн ааттаран сылдьар, ити христианство орооһон хаалан, ол иҥэн сылдьар, оттон ити регион, регионнаа культура, регионализация диэн процесс отто бара турар буолла, билигин да бара турар. Онон ити һылы ааҕыыбыт итинник уратылардаах. Ону биһи үөрэх һылын хайдах ааҕылыырбытыттан бу киллэрэбит. Онно дьэ бу идэ, идэ ыйыыта улуу хуорун буолар диэн ити тэрис бу биһиги бэйэбит токкуйдаан килэрбит суолбут диэн билинэн суруйан турар буолан баран иһин биир улуу хуорун диэн аат биһиэхэ номохторбутугар, олоҥхобутугар баар халлаантан түспүт хантан да күөрэйэн кэлбит аат буолбатах бэйэбит култуурабытыгар сылдьар. Уонна биһиэхэҕэ идэни аттарыыга ити дьэ үс сүрүн идэ баар диэн наһаа үчүгэй көрүү баар. Үс эрэ сүрүн идэ баар диэн. Ити туһунан оҕоҕо дьэ бу арыйан кэпсээн баран дьэ ол холобура эһиэхэ киирбит оҕо ол профориентацияны ааһан идэтин талан кэллэҕэ дии. Ол да буоллар иһин биир маны билиһиннэриэххэ диэн саныыбын. Уонна бу балаҕан ыйыгар Тэйилгэ диэн хаамай дьэ ыалга түөрт улахан түгэниттэн биирэ тоҕооһор. Күн күһүҥҥү тэҥнэһиитэ. Күн күһүҥҥү тэҥнэһиитэ, ону Тэйилгэ диэн ааттаан былыр итиннэ күһүҥҥү ыһыахтар диэн ыһыах ыһаллар уонна кыһыны этэҥҥэ туоруурга ананар бу. Үс күннээх ыһыах буолар диэн этии баар билигин. Кини киһи үс күлүгүн көрөр ааспыт олоҕун, билиҥҥи олоҕун уонна инникитин диэн. Ону итинник этэн туран билиһиннэриэххэ бэрт уонна бу кэми буоллаҕына айылҕа иһин биир бэлиэтиигин. Алтынньыбытыгар хотой айыыбыт чугаһыыр диэн билэбит, бу биһиги түмэн олохпутун хааччыйар айыы уонна тумус киһилээх буоларбытын хааччыйар. Ону баладьы бу үөрэхтэммит оҕолор биллэн турар дойдуларыгар сирдэрэр уоттарыгар тарбахха баттанар дьоннор сылдьаллар. Уонна үксүгэр бу үөрэхтээх киһи биир баһылык, иҥин тэрийээччи киһи буолар. Инньэ гынан буола кини күүстээх үрдээх буолуохтаах, онон сүр өйдөбүлүн сүрү күүһүрдэр туомнары иҥин манна билиһиннэрэн ити практическай дьарыктары иҥин оҥоруохха сөп диэн токуйдуубун. Онтон дьэ хэтинньи үүнэр. Хэтинньи буоллаҕына ити хэтии кэмэ диэн, хэтир кэмэ диэн, оннооҕор сэттээх кэм диэн, һэргэ баһа хэтэриччи тоҥор кэмэ диэн, бу хонор хуола кыһыҥҥы хуол турар кэмэ. Уонна буола дириҥ ис хоһооно бу Оттон аналынан булчут идэлээх дьоҥҥо аналлаах буолан баран, ордук чуолаан эр дьон бары булчут буолуохтаахтар диэн булуу, баарт, дьолуо диэн хас киһи аайы тосхойор, киһи барыта байанайдаах бултаа-бултаама. Инньэ гынан бу дьэ байанайдаах буолуу баай барылаах тойон эһэбит, баай анай тойон хотун эбэбит диэн ити арааран ааттаан көрөн дьиэххэ сөп диэн саныыбын уонна итиннэ ити ымыы туһунан, эһэкээн туһунан, игин ити харысхал туһунан бу булка аналлаах харысхаллар курдук мас да буоллун, киһи таас да буоллун, байанай түспүт ытык сирэ да диэн буоллун итилэри сылдьан көрүөххэ да сөп, эбэтэр кэпсээн майгытынан даҕаны барыан сөп диэн саныыбын. Онтон дьэ ахсынньыбыт кэлэр буоллаа дии. Бу Билгэ Хаан ыйа диэн ити кини аналынан сэһэн сэһэн кэмэ. Бу сэһэн киһи сээркээн сэһэн олоҥхо сэһэнэ диэннэр биһиэхэ хата тыыннаах ордон сылдьаллар. Ону. Били баҕар үчүгэй бит буолуо диэн эрэнэ саныыбыт, оҕобут ыччаппыт наһаа үчүгэйдик ылынна тоҕо эрэ, ааһа, киһи дьиктиргиэн эбитин иһин. Онон дьэ бу ити сэһэни киһиэхэ уопсайынан үс иччи олорор бэйэтигэр харах иччитэ, өй иччитэ уонна тыл иччитэ диэн. Ону дьэ бу ол сэһэнин өйүн иччитэ быйга ыксалаһар. Уонна уопсайынан бу ыйга хараҥа хаамай хараҥа муҥутуур, аһа, хараҥа муҥутуур эмиэ били дьэ күммүт кыһыҥҥы туруута кэлэр. Били балаҕан ыйыгар тэҥнэһэн баран, билигин кыһыҥҥы туруута кэлэр, ол аата хаамай уһун түүн, муҥутуу кылгас күн биһи айылҕабытыгар кэлэр, ону бэлиэтиибит уонна итиннэ туомнара сүрдээх дириҥ туһаайыылаахтар. Киһи өйүн күүһүнэн хараҥаны кыайар гына туом толоруллар манна. Ону хатыахха наада. Уонна дьэ оонньуу, ити остуол оонньуута диэн ааттыыр оонньууларбыт, тарбах оонньуута диэн ааттыыр оонньууларбыт манна тоҕооһоллор, кинилэр өйү сытыылыыллар, өйү сынньаллар уонна өйү тобулаллар. Ити үс функцияны толороллор бу оонньуулар. Онон дьэ бу кэмҥэ ити күүскэ хайдар. Билигин бу буоллаҕына эмиэ сүрдээх үчүгэйдик хайдан турар курдук көстөр. Ордук чуолаан хабылык хаамыска хайдах эрэ дьон наһаа сэҥээрдэ. Бирээмэ маастар буолуохтарыгар диэри ити судургутутан соҕус иҥин оонньуу сылдьаллар билигин. Ону иҥин барытын ырытан көрөн ити дьарыктыаххыт буоллаҕа дии. Онтон дьэ тохсунньубутугар Таҥха хаан чугаһыыр, бу таҥхаланар кэм. Таҥхаланар үгэс биһиэхэ оттон балачча тыыннаах сылдьар. Ол гынан баран айылҕа буоллаҕына манна туох буолар? Сир аннынааҕы уу үллэр. Бу уу сүллүү диэн ааттанар. Инньэ гынан буоллаҕына ити уу үллэн сирдэригэр былыр оҕонньоттор кэрийэ сылдьаннар күөллэргэ, үрэхтэргэ, өрүстэргэ ойбон аллараллар, тыынын таһаараллар уонна онно дьэ били бүллүгүрэччи таххар уу тыаһыыр ууһуур. Ол тыаһы ууһу истэннэр биттэнэллэр, билгэлииллэр. Аны бу кэмҥэ буола киһи наһаа түһүүр түһүүр дириҥ өй уһуктар. Уопсайынан түүлгэти психоаналитиктар бары аан дойду биллэр улууканнаах өйдөөх психоаналитиктар түүлгэ бары наһаа улахан болҕомтолорун уураллар. Онон сахаҕа ити түүлү тойоннооһун түүлдьүт баара итиннэ эмиэ наһаа үчүгэйдик хөп түбэсиһэр. Ону кытта ханыылыы туттан иҥэн кэпсээтэххэ оҕолор маны өйдүөхтэрэ дии саныыбын. Таҥха көрүҥнэрэ буоллаҕына бэйэбит киэнэ ураты сахалыытын эмиэ арааран билэн сылдьабыт. Киирии таҥхалар эмиэ элбэхтэр биһиэхэҕэ. Уонна дьылҕа суруга диэн чахчы баар. Атын омуктарга эмиэ баар. Ону кытта холбуу тутан дьылҕа кинигэтэ, дьылҕа суруга диэн баарын ити сахалар эмиэ билэллэр эбит. Оннук ити кэм кэлиэҕэ, онтон дьэ олунньу. Олунньу үүннэҕинэ бу Одун Хаан ыйа кини аналынан сүрү күүһүрдэр. Сүрү күүһүрдэр аналлаах дьэ били кыһыҥҥы тымныыга хараҥаҕа сүрбүт мөлтөөбүтүн тиийэн манна тыл күүһүнэн, тыл хомуһунунан сүрү күүһүрдэҕин бу ыйга. Ол иһин тыл ыйа дэнэр. Инньэ гынан буоллаҕына бу тылы, бу хомуһуннаах тылы киһи тоҕус ойбонугар туһаайан этэр наһаа мындыр, наһаа үчүгэй алгыстар таҥыллан сылдьаллар. Дьэ дьикти бу эптэ. Ол ону сөпкө эттэххинэ, ити дьэ били ол ойбоннору чакралар диэннэри кытта сөп түбэһэллэр, кинилэр ити атын омуктар этэллэринэн. Онон бу кэмҥэ ити тыл ыйыгар тыл күүһүнэн сүрү күүһүрдэр кэм кэлбитин билэн дэти тыл иччитигэр хайыһан иччилээх тыл диэн тугуй, ийэ тыл диэн тугуй, төрөөбүт төрүт тыл диэн тугуй уонна таарыччы дьэти ийэ кут, ийэ өй, ийэ тыл диэн үс ийэ холбуу сылдьарын ону туһаайдаххына оҕо хайаан итини ылыммат өйдөөбөт буолуой, өйдүүр бөҕө буоллаҕа дии. Сөп. Онтон дьэ салгыы кулун тутарбыт кэлэр. Кулун тутарга Дьөһөгөй Айыы сатыылыыр. Кини сахаҕа чуолаан сылгы сүөһүнэн аабыт. Диэн буолар. Ол гынан баран ити Саха омук бу ирбэт тоҥҥо үс дьиэ сүөһүтүн ииттэн, онон айах ииттэн тыыннаах хаалбыт омук буолар. Биһи билэрбитинэн ити сылгылаах сахалар бааллар, оҕустаах сахалар бааллар уонна табалаах сахалар бааллар. Отон билигин да баарбыт. Ол буолан баран ити табалаах сахаларбытын өрөспүүбүлүкэ таһыгар хаалларан кэбиһэн, үтүрүйэн кэбиһэн, табаны туппат, көрбөт буолан хаалан, аныгы уол табалаах сахалар ханна баалларын булан көрүө да суоҕа билигин. Ол гынан баран оннооҕор бу мин үйэбэр мин аҕам табаны иһэтиилэнэн бултуур этэ, биһи холкуоска таба баар этэ уонна бу Хаҥалаһынан, ити Куорунайынан, иҥин мин мэҥэбит, бу мэҥэннэн иҥининэн табалаахтар баар этилэр олох. Онтон биирдэ эмискэ түргэн баайытык суох буолан хаалбыт. Ону ити суох буолуу диэн наһаа түргэнник буолар. Киһи өлөрүн курдук эмиэ ити үгэстээн суох буолан хаалар. Онон дьэ бу ити сүөһүлэрбит бара ыйыһыттаахтар. Бара ыйыһыттаахтар. Олорго хайыһыллар оннооҕор ити дьиэ кыыла ыт ыт айыыһытын оролуйа хотун диэн баар оннооҕор. Онон дьэ ити дьиэ сүөһүтүгэр иннин сыһыан оҕону итиннэ сыһыарыы диэҥҥэ мин туох таҥмытым Отон ааҕар, ааҕар кинигэлэри, айымньылары таҥмытым ыйдарынан. Ону билигин бу маны кэпсээн бүтэрэн бараммын кылгастык көрдөрүөм. Оннук уонна буоллаҕына бу ыйбытыгар эмиэ дьэ били түөрт улуу күммүтүттэн биирэ тоҕооһор, күммүт аны дьэ билигин һааскы тэҥнэһиитэ буолар. Кырдыктаах хараҥабыт эмиэ тэҥнэһэллэр. Ити күнү саха төрөөбүт күнэ диэн ааттыыбыт, итэҕэл күнэ диибит, сылгыһыт күнэ диибит. Хайаан даҕаны бэлиэтэнэр күн буоллаҕа дии бу. Кулун тутар үбэ биирэ. Ити. Уонна манна тугу кэпсиэххэ диэн саныыбын мин оҕоҕо. Былыр саха бу тугунан эттэххинэ көс көс олохтоох. Кини сылга түөттэ көһөр. Түөт сиргэ олорор сирдээх, кыстыктаах, сааһыырдаах, айылыктаах уонна отор, отордуур алаастаах, отордуур өтөхтөөх. Ити хайдах курдук дьиктини үчүгэй, арай билигин итини тилиннэрэр буол, хайдах курдук айылҕабытыгар чугаһыах этибитий. Наһаа үчүгэй үгэстэрдээхпит. Ол барыта ити хайдах эрэ умнууга хаалаары үлэлээбэт буолан сылдьарыттан туохпут барыта онтон эмсэҕэлиир, доруобуйабыт, итэҕэлбит, тылбыт барыта онтон эмсэҕэлиир. Ити үгэстэн тэйбиппититтэн. Онтон муус устарга дьэ кэминэн айылҕатынан айыыһыт ыйа. Бу төрүүр-ууһуур айылгы айыыта. Онно дьэ били туох баар тыына тыыннаах барыта хаана тыгар, Иэнэ ирэр, имэҥ-дьалыҥ тардыһар, ханыы көрдөнөр, аналын көрдүүр, ыал буолар, оҕо төрөтөр аналын көрдүүр буоллаҕа дии. Онно дьэ бу эдэр ыалга мин ити Эркээйигэ килэрбитим, туох ийэ-аҕа буоларга бэлэмнэнии диэн факультатив көрүгэ программата. Онно үс кутунан, үс кутунан үһүөннэринэн тапсар киһиҥ ол аналыҥ буолар. Ону биһиэхэ буоллаҕына дьэ ол аҕыйах күн билсэ түһээт, буор куттарынан булса түһээт диэн буолар онтукаҥ хахалыы эбит. Аналым эбит диэн ман кэнники пахай атын эбит диэн дьэ арахсыы үрүө-тараа барыы. Уонна манна айыыһыт туомнара туох да сиэттиһэн кэлэ тураллар наһаа үчүгэйдик. Барыта дириҥ туһаайыылаах, барыта дьоллоох олох туһугар, оҕо туһугар оҥоһуллар. Уонна күтүөт кийиит диэн дьоннор. Бу эдэрдэрбит күтүөт кийиит буолуохтара турар дии. Ийэҕэ буолан сылдьалларын тухары дьэ күтүөт кийиит буолаллар, ол сэбиэти туспа сиэрдээх, туспа култууралаах. Ыам ыйыгар иэйэхсиппит чугаһыыр, бу буоллаҕына аналынан ыраастанар кэм диэн. Ону үс куккун үһүөннэрин ыраастыгын. Ону аҥаардас ол холобура кыһыҥҥы сыһаахтан, ити холестеринтан иҥин ыраастаныары курдук өйдөөнүөххэ. Үс куккунан үһүөннэринэн ыраастанаҕын. Уонна бу ыраастаныыҥ эйигин ити ыһыахха бэлэмниир. Дьэ ыһыахха тиийэҥҥинэн саамай сылы быһа тиийэр сүрү алгыһы сатаан ылыахтааххын. Ол онно бэлэмниир уонна бу ыам ыйыгар ити мааҕын эппитим курдук күөххэ үктэннэхпитинэ саха саҥа сыла диэн үүнэр дьылы туораан сылга үктэнэбит диэн. Сыла диэн буоллаҕына сырдык кэмэ, ыһылаас кэмэ, күөх үүнэр кэмэ, онтон дьыла диэн ити хаардаах кэмэ буоллаҕа. Дьэ ол иһин буоллаҕына дьэ саас кэллэҕинэ хаар уулуннаҕына хас сааскыный диэн буолар биһиэхэ аҕаларга. Төһө хааргын ууллардыҥ диэн саха киһитэ хаһаннык даҕаны ыйга күҥҥэ төрөөбүтүн иннигэр сааһын хаарынан ааҕан кытта билэр буоллахпыт дии. Уонна ыам ыйыгар тиийэҥҥин дьэ ол эн төһө сүөһүнү күөххэ үктэннэрдин тыыннаах кыстаһаардыҥ диэн. Хаамай суотанна сытар. Итини көрүнэбит. Уонна дьэ бу бүтэһик үс ыйбыт кэлэр. Бүтэһик билигин квартал диэн ааттыыбытчы. Дьэ эппитим курдук күммүт сайыҥҥы туруута кэлэр бэс ыйыгар. Үрүҥ айыы бэйэтэ сатыылыыр, илэ бэйэтинэн Һэлгэ төрдүгэр кэлэн олорор ыһыах түһүлгэтигэр. Уонна күн сайыҥҥы туруутун дьэ бу биһиги хаамай култуурабыт, итэҕэлбит хаамай муҥутуур чыпчаал дьэ бу күнэ дьоро күнэ туома туома манна тоҕооһор. Инньэ гынан дьэ бу биһиги уокка да үгүрүйэбит, биһи күҥҥэ да үгүрүйэбит. Уоппутун күн күн уобараһа оҥороммут өйдөөн санаа сылдьабыт. Инньэ гынан буоллаҕына дьэ бу күҥҥэ үгүрүйэр итэҕэлбит саамай чыпчаал дьоро күнэ буолар. Инньэ гынан манна сыллааҕы алгыс түһэр, алгыс ылаҕын, алгыһы иҥэринэҕин. Ол алгыһы ылар, алгыһы иҥэринэр бэйэтэ туспа сатабыл, туспа култуура. Ол иһин ыһыахха барар киһи. Онон бу бэс ыйыгар итигирдик аналын толоруллар. Оннооҕор былыр 40 күнү быһа алгыс алгыыллар эбит. Оннук улахан суолталаах. Ону дьэ билигин наһаа да 40 күн буолбатар аатыра ол үс күҥҥэ эҥин хайдах эрэ түмүллэн итини оҥоруохха диэн. Уонна ити холобура дьыссааттар оскуолалар эҥин бары тус-туһунан ыһыахтыыллар. Онон ити биһиги эмиэ университеттар ыһыахтааччыкпыт, ити факультеттар иҥэн институттар тус-туһунан эмиэ ыһыахтааччылар, техникумнар, колледжтар эмиэ инньэ гыналлара буолуо диэн саныыбын. Хөп дьэ от ыйа. От ыйакки итиһэтинньи ый бу иччилэр ааттарынан сылдьар. Иччилэр ааттарынан сылдьар, тоҕо диэтэххинэ буоллаҕына иччилэр диэн дьэ бу айыылар түһэрбит кинилэр оҕолоро, кинилэр күлүктэрэ уонна олох тэйбэккэ күн аайы чугас сылдьаллар. Онон дьэ бу икки ыйга от ыйыгар уонна сэтинньигэ биһиги айах ииттэр култуурабытын хааччынар кэммит. От ыйыгар оттуубут, сүөһүбүт айаҕын бэлэмниибит. Онтон сэтинньигэ буоллаҕына бултаан аһыырбытын хааччынар буоллахпыт дии. Онон дьэ бу быйаҥ тардар туомнары манна ыйга оҥоһуллар. Оттооһун үгэһин, илииннэн оттооһуну, оттуу сири оҥостууну, сүөһү ииттиини, бука барытын дьэ ити экологиябыт культурата оҥостоммут, техникаҕа олус сигэммэккэ, ити билигин өттөөбөт буолан хааламмыт ити үлүгэрдээх иэдээннээх ойуур уоттара турдулар. Ити барыта көстөн тэйииттэн буолар. Уонна ити куобах да иһиннэ, сылгы даҕаны, ынах даҕаны туйахтара ыалдьар ити барыта сиргэ били дэ ыарыы-үтүү үөскээн сытыйан ымыйан сытыытыттан буолар. Уонна уопсайынан тыа хаҕатын уу кытыытын олох оттообот буоллулар, техниканнан киирэннэр аҕыйахтар диэн мантаххан бараллар алаастарыттан. Онон дьэ бу алаас култуурата диэни манна үчүгэйдик кичэйэн көрүллэр уонна кыаллар буоллаҕына итинник култуура хайдах эрэ тилиннэриллэ сатыыр сирдэригэр иҥин ырытыннаран оҕоҕо алаас сытын ылларан манан таһытан маны таптатар сорук турар. Атырдьах ыйыгар Аан дьааһын ыйа. Бу кырдьыгы кылбатар кэм. Манна айылҕа бэйэтэ ыраастыыр этиҥ, күлүмү сүрдээҕин түһээччи. Ити ыраастыыр суолталаах. Уонна дьэ били оппут үлэтин хаамай кырдьыктаах төлөбүрэ. Түмүгэ төлөбүрэ манна аахсыллар. Дьэ кыс тахсар от мас төһөнүй диэн уонна кэнчээри от үүнэн киирэн барар. Онон дьэ бу манта аҕалаан оттоон бүтэн баран мэччирэҥ сирин сүөһүгэ аһан биэрэннэр ити мэччитэллэр. Күрүө арааһа, күрүөлэни туомнара. Онута хайа сир аһа? Биһиги биир дьэ аһыыр култуурабыт ити сир аһын хомуйан аһааһын диэн. Нууччалыыта собирательство диэн. Ону дьэ сир астааһын бу биһиги ити культурабыт биир олох үчүгэй араҥата. Уонна манна дьэ кыһыҥҥы хаһаас. Кыһыҥҥы хаһаас диэн онно ити биһиги атын омуктар үгэстэрин иҥин ымсыыра-ымсыырабыт, үтүктэ-үтүктэбит дьэ итини хайдара батыһар курдукпут. Ону биһиги оту-маһы бэс сутукатын хаһаанан хатаран онон ити аһылыкпытын ону тупсарабыт, тума оҥостор үгэстээхпит. Итилэри тилиннэрдэххинэ бэйэтэ туспа дьэ эмиэ абырал буолуо этэ. Һирбит дойдубут итини үүннэрэн аҕай дэри-дэлэгэй тэнитэн аҕай биэрэр, ону биһиги таах сыыс от курдук көрөн аахайбакка сылдьабыт билигин. Ити сүрдээх эмиэ сүтүкпүт буоллаҕа дии. Манна хос быһаардахпына, мантан даҕаны атын дьэ бу өйдөбүллэри, дьайар өйдөбүллэри манна үөрэтээччи төһөнү баҕарар киллэрэр. Төһөнү баҕарар киллэрэр. Онтон дьиктис модулбутугар бу үөрэҕи киһи үс кутугар баайан үөрэтиэххэ диэн көрүүлээхпин мин. Уопсайынан ити тугу барытын киһи үс кутугар туһаайдаххына оччоҕуна эрэ толору буолар эбит. Оччоҕо эрэ толору буолар эбит. Ону бастакыта биллэн турар буор кутунан ити хайыына бараххан тыыннааҕын устатыгар ити киһи үс кутугар куурус бөҕөнү ыытан саморегуляция диэни оҥорон наһаа үчүгэй технологияны олохтоон барбыта дии. Онно сылдьыбыт киһи элбэх ээ. Сылдьан доруобуйатын көннөрбүт, талаанын арыйбыт киһи элбэх. Дьэ, холобура, ол курдук эттэххинэ, бу ийэ тыл, бэйэ төрүт култуурата, бэйэ олоҥхото буор кукка дьайыытын итини буор кутунан ылыныы диэн. Олох сүрэхтиин-быардыын сөбүлээн, кулгааҕыҥ кытта минньийэн истэр гына. Олох хайда эрэ налыйар, дуоһуйар, этиҥ сааһынан бүтүннүү дырылаан уҥуоҕуҥ куодаһынынан кутуллан киирэрин оннук оннук киһи турукка сатаан киирэрин гына эрчийиэххэ диэн. Аны хаҥарар үгэһи ити узус диэн ити Тамара Ивановна ити Дапсы бүгүн Дапсы 15 сааһын зумнаатыбыт үөһэ бүлүүлэр тэрийдилэр. Итини хаҥарар үгэһи итини баһылааһын. Аны хаҥа уонна хаҥарыы култуурата диэн культура речи диэни бу маны иҥэриэххэ оҕоҕо хаха хаҥата хаха дорхоону ийэ дорхоон диэннэр. Дьэ бу дорхоон дьүөрэтин кэһэн туран атын омук тылларын олох илэ бэйэлэринэн киллэрбиппит, бэйэбит тылбытын сабардаан аҕай, ааҥнаан аҕай, сиэн аҕай сылдьарын дьэ дапсы кэпсии сатаан-сатаан олох күүһэ-кыаҕа эстиэр дылы кэпсээн хомойон хоргутан араадьыйатыттан кытта уурайан олорор дии. Ол гынан ити кинигэтин суруйа олорор билигин даҕаны этэрэ түөрт, биэс, алта кинигэни бэлэмнээн сытыарабын диир. Таһаарыам этэ диир. Ити уонна дьэ бу эҕэһэ хаҥарар эҕэһэ диэн ааһа уонна түөлбэ тыла диэн итилэри болҕойдоххуна саха тылын туох баар дэгэтин барытын олох дьэ бу киһи этинэн-хаанынан ылынарын били күөмэйин кыла тылын хайдах хамсыыра илин-кэлин дорхооттор диэн ньиргиэрдээх диэн бүтэй диэн дорхооттор диэн иһин хайдах хаҥарыллалларын барытын оҕону дьэ бу эрчийэр сиэ тылын эрчийэр сиэ холобура билигин ыҥ дорхоону хаҥарбаттар дии букатын хаҥарбат буолан хаалла аны мурун ый дорхоонун ити инэ диири эмиэ хаҥарбат буоллубут букатын ити итилэри түһүннэрдэххинэ дьэ бу ити барыта буор кутунан киирэр аны удьуордааһын Тылга удьуорунан били талааннаах дьоҕурдаах ыаллар дьоннор бааллар аймахтар. Итини батыһыннаран. Ону билигин даҕаны ити оҕолорго хаҥаларыгар иһиллэр. Олох кулгаахпын даҕайа сылдьааччыбын. Олох хахалыы эҕэһэлээх хахалыы дорҕоону тыыннаах тиийдэ сылдьар удьуордаан сахалыы саҥарар аймахтан төрүттээх оҕо сылдьар буоллаҕына олох дьэ тутан ылаҕын тутан ылаҕын онтон дорхоонун дорхооннуун игин бүтүннүү нуучатыйан хаалбыт саҥата. Нуучча киһитэ сахалыы саҥарарын курдук иһиллэ сылдьар буоллаҕа дии, олох туора, тосту туора. Ону барытын дьаһайыннаран үлэлээтэххинэ, хайа даҕаны грамматикатааҕар ол быраабылатааҕар тыыннаахтыы ылара бу быдан туһалаах буолуо диэн мин маны бу эһиэхэ ити этэбинэ эптэ бу иккис модулбутугар. Аны алгын кутунан. Алгын кутунан бу ийэ тылы ылыныы диэн дьэ бу истэн эптэ. Истии култуурата, истэр култуура диэн баарын дэтим мин хоруйдум аҕай. Нуучалыы, сахалыы наукаҕа таһаара-таһаара хайыы-хайыы хоруйдум аҕай. Уонна буоллаҕына дьэти олук тыллары, сомоҕо домохтору, ордук ити Дьэ уус-уран айымньыга, олоҥхоҕо, өс хоһоонноругар иҥин киирэ сылдьары оҕо тылын имитэн итини хаҥара сылдьарга үөрэтэҕин. Ити тыллары туттан хаҥара сылдьарга үөрэтэҕин. Холобура дьэ ити биһи Юрабыт ити олоҥхоһут уолбут дьаһатыары тутан сыаналаах туруорустан токкуйдаан дии сылдьар сылдьан эрэн олох кута сылдьар тылын итинник хаҥаран. Аны дьэ тута хоһуйуу, хоһуйсуу уонна туойсуу диэни эттэ. Бу маны манна эсчиллии курдук килэрдэххинэ, ити арааһына дьэ күөн күрэстэри, оонньуулары тэрийдэххинэ ылыналлар оҕолор наһаа үчүгэйдик. Аны туран дьэ бу маннык баар. Киһи саҥарыан иннинэ бастаан ханыыр. Ханыыр. Иһигэр мэйитигэр буһарар. Онтон этэ ханыыр. Хаҥарбат гынан баран, дьэ ол этиэхтээҕин оҥорон көрөр. Хаҥарбакка сылдьан эрэн, маннык этиэхпин сөп инньэ диэҕим диэн бэлэмнээн кэбиһэр тылын төбөтүгэр аҕалан. Уонна дьэ тоҕооһуннара түгэнин көрүстэҕинэ онтукатын этэн кэбиһэр. Эттэ да бүттэ тыл барда бас барда диэн. Онно дьэ ол санаатын хатаан хайа эттэҕинэ бэйэтэ даҕаны наһаа олох дуоһуйар астынар эттим ээ диэн буолар. Уонна истээччи хайдах курдук эттэ диэн. Онон итини эмиэ олох мындырдаан көрдөххүнэ наһаа үчүгэй тахсыаҕа дии саныыбын. Уонна алтыһыы ити дьэ коммуникация диэн билигин ааттыыбыт дии. Омуктары батыһыннараммыт алтыһыы. Ону дьэ ийэ тылынан алтыһыы омук тылынан нуучча тылынан алтыһыы, омук тылынан алтыһыы диэн үһүөннэрин хатыахтаахпыт ээ билигин. Оҕолуун, оҕонньордуун бары. Ити үс үс алтыһыыны хатыахтаахпыт. Оччоҕуна эрэ хатаан дьон ортотугар билигин сылдьаҕын оннук үйэ кэллэ. Эттэ. Оннук үйэ кэллэ. Аны туран буоллаҕына дьэ били бэйэм инин баардыланан диэн эттэ. Бэйэм инин баардыланан дьэ иһигэр ити ол билигин үөрэххэ тархата этэ сатыыллар ирдииллэр дии я концепция диэни ити эптэ. Ол биһиэхэ бэйэбитигэр эмиэ баар ити эптэ. Оҕо бэйэтин минин билинэ үөрэнэрэ, мин диэн өйдүүрэ. Ити барыта тикини Салгын кутунан хайан киирэр, ийэ кутунан ылынар майгылара буолаллар ээ дьиҥинэн баран эттэхпинэ. Уонна дьэ бу ийэ кутунан. Онно этитии диэн баар. Этитии диэн баар. Ону буоллаҕына дьэ били ханнык ый кэлэр даҕаны да ол айыыттан этитэн иһэҕин. Искиттэн ити айыыттан этитэн иһэҕин. Инньэ гынан буоллаҕына Ийэ куккар туох кутуллубута, онно һытыйа-мыйа һыппакка таххан иһэр, тахсан иһэр. Ол таһааран иһэр буоллаххына, дьэ онтон эн били уопсай бүтүннүү туругуҥ, доруобуйаҥ барыта көнөр. Өйүҥ-санааҥ бүтүннүүтэ тобуллар. Аны буоллаҕына, дьэ били ийэ кутунан уонна ийэ куттан ититии диэни ити арааран өйдүүр эбиппит. Ийэ кутунан диэн били кэлэн кутуллубутунан үргүлдьү этэҕин, онтон ийэ куккар буоллаҕына туран былыргы бүдүмүк өйдөбүллэр ити архетиптар диэн ааттаналлар. Бүдүмүк өйдөбүллэр утуйа Ол Олор этэн кэлэллэр. Олоҥхолоотоххуна дуу, кини туохтан эрэ улаханнык күүскэ иэйдэххинэ дуу, оннооҕор туох эрэ түбэлтэҕэ быһылааҥҥа түбэстэххинэ дуу, өлө тиллэ сыстаххына дуу мин этэр баара. Итинник. Онтон дьэ этитэр диэн, эт диэн. Бу киирэр киирбэт кэмнэрдээх, ону ити айар дьон билэллэр, иэйиим киирэн кэллэҕинэ бэйэтэ кутулла түһэр эҥин дииллэр дии. Вот тылы даҕаны, ырыаны даҕаны, туох баар дьүһүлгэни даҕаны. Вот онон ити этитэр айылгы диэн киһиэхэ чахчы баар, ол хайдыахтаах. Ол кыайан арыллыбакка сылдьан хааллаҕына киһи дэлби куулаттарар. Онон дьэ ити айымньыннан, урамньыннан, дьүһүлгэнинэн, бу иччилээх айымньыларынан, этитиилээх айымньыларынан хаҥаран бараҥҥын бэйэҕиттэн таххан кэлиэҕин сөп. Бу тыл иччитигэр хайыһыы диэн тыл иччитин ытык чыыбыстаан ийэ хотуну, бу ийэ тыл диэн ол иһин этиллэр. Ийэ хотуну холобура Алампа олох илэ-чахчы маннык киниэхэ ыҥырдаҕына кэлэр, кэлэн санныттан тайанар, кэннигэр турар, тыынын биллэрэр иҥин. Оннук турукка тиийиэххэ сөп ээ. Оннук турукка тиийиэххэ сөп. Аһа, дьэ оччоҕуна буоллаҕына эн киниэхэ аан даҕар алгыстатыаххын сөп. Көннөрү мээнэ ол тылы кураанахтык хатылааһын буолбаккаҕа, олох ийэ куккуттан этитэҥҥин инньэ гыныаххын сөп. Аны буоллаҕына дьэ бу иччилээх тыллар диэннэр бааллар. Итини лингвокультурология диэҥҥэ языковые сущности диэн ааттаан ити биһи оҕолорго үөрэтэбит. Ону мин дьэ бу Өксөкүлээх хомус диэн хоһоонугар балар тохсуон бааллар эбит. Балар тохсуон бааллар эбит. Ону биир оҕоҕо сыалай олох дипломнай үлэ да суруйтарбытым. Ити хомус хоһоону уоллаах кыыһынан этиппитим даҕаны, онтон ити телевидениеҕэ суруллубута эҕэр биирдэ эмэ түбэһэн көрбүккүт буолуо дии. Оннук. Ону буоллаҕына ити бу суруллан тураллар кинилэр. Киһи аҥатын уратыта идеалист диэн номох тыла мифологема диэн ийэ дорҕоон дьүөрэтэ гармония фонем сибэлии этимин символы инньэ диэн хахатытан ааттыыбын аны бу дьүһүйэн этии ити метафорабыт сылдьар түөлбэ тыла диалект диэн буолар хомоҕо домохтор ити фразеологизм сэһэн тиэкис уонна бүдүмүк түһүлгэн диэн ити архетиптары бэйэм эмиэ тылбаастааммын инник ааттыы сылдьабын хитилэр бааллар ити итилэр буолла ити олох сущностар ол аата буоллаҕына иччилээхтэр ис ис били уохтаахтар ис энергиялаахтар киһиэхэ дьайаллар этилэр прагматикалаахтар ол аата Итилэри дьэ билэр гына оҕону эрчийиэххэ сөп ийэ тылга диэн саныыбын мин. Сөп. Уонна дьэ инньэ гыннаххына эн тыын эйгэҕэ киирэҕин. Тыын эйгэҕэ. Ол тыын эйгэҕэ киирдэххинэ тыын эйгэ диэн дьэ духовное пространство, духовность диэн ааттыырбыт сылдьара буолуо дии саныыбын. Онно киирдэххинэ дьэ эн айыы тыына диэни эҕирийэн ылыаххын сөп. Айыы тыына диэни. Ол эҕирийэн ыллаххына бэйэҕэр киирэн ити тыын ол дьэ туох баар өйгө санааны уһугуннарбыта эйигиттэн айыы санаа буолан таххан тиийэн кэлиэхтээх. Айыы санаа диэн ити. Уонна буоллаҕына били дьону сэргэни саамай хомоҕолуур күүс тугуй? Биир санаа. Эн биир тыыннаах, биир санаалаах дьоҥҥун эрэ кытта сомоҕолоһун. Ол ким эрэ, хайа эрэ бырабыыталыстыба дуу, баартыйа дуу сомоҕолоһун сомоҕолоһуҥ диэбитинэн кыайан сомоҕолоспоккун. Онон дьэ бу биһиги туох омукпут, норуоппут наассыйа буолан сомоҕолоһорун туһугар бу тыын эйгэбитин тилиннэрдэхпитинэ, айыы тыынын эҕирийдэхпитинэ, айыы санаабытын хайа эттэхпитинэ, дьоммутун-сэргэбитин кытта биир тыллаах, биир санаалаах буоллахпытына, оччоҕуна биирдэ сомоҕобут үөскүүр. Ол буоллаҕына, биллэн турар, уруу-хаан аймахтан саҕаланар, нэһилиэктэн саҕаланар, улуустан саҕаланар уонна бүттүүн атаһаҕа иһирин хабыы буоллаҕа дии. Оннук гыннахпытына дьэ ити хомоҕолоһуохтаахпыт. Аны маннык баар, бу эмиэ түһүмэххэ. Бу түһүмэххэ үс кутунан ылыныы диэҥҥэ киһи биэс билэр эттээх. Киһи истэр, көрөр, тутан көрөн билэр, ытын ытынан билэр уонна амтанынан билэр. Ол буоллаҕына ити били билэр эт диэн ааттанар. Билэр эт диэн ааттанар. Аны буоллаҕына туох киһиэхэ биллибэтинэн сылдьар баар. Олору буолан мин этитэммин тохтокуйдааммын буолбатах бэйэтэ киирэн кэлбит. Этитэммин маннык диэн ааттаабытым. Эт, си, им, ай диэн ааттаабытым. Ну, уонна олору түргэн баайытык ити боһуйбутум курдук быһааран көрсүбүтүм. Эт диэн ити искиттэн эт диэн били дьол этэҕин. Эн этэ санаан бараҥҥын этэҕин. Ол аата туора этэрдээх буолаҕын. Онтуган этитии майгытынан кэлэр. Эн ийэ ийэ куккунан айыылартан этитиэххин сөп, этэр ийэ куккуттан этитиэххин сөп. Этитии диэн. Аны им диэн буоллаҕына ити иминэн билии. Иминэн билии, ону ити дьэ ол улууканнаах Кант имманентная диэн ааттыыр эмиэ тыла баар диим диэн итиннэ. Аны ити си диэни символ дииллэр эмиэ бэйэбитигэр ити тыла сылдьар, тылын олоҕо сылдьар си диэн, сибэли ол иһин сибэлиэ диибин символу ону си курдук билии. Ити символ туһунан теория туохтардахха элбэх. Кини буоллаҕына ити Клод Леви-Стросс этэринэн киһи уҥа-хаҥас мэйиитэ бэйэ-бэйэтин ситэрсэн биэрэн үлэлиирин хааччыйар механизм эбит. Токуйгун аата олохсутар. Ону биһиги дьэ били хаһан эрэ тоҕону сылларга истэммит соһуйан өмүрэн киһиргии сылдьыбыттаах этибит дии. Хахалар биһиги икки мэйиибит үлэлиир үһү диэн. Ол кини ол атыттар кини үлэлээбэт буолбатах атыннык үлэлиир буоллаҕа дии. Онно дьэ бу ол символбыт ити көмөлөһөр эбит. Уонна ай диэн. Бу буоллаҕына айар били аналыҥ аһыллан арыллан таххан тиийэн кэлэр. Ону аһан арыйаллар. Оччо диэн тугу эрэ айаҕын. Айбытыҥ диэн буоллаҕына ол барыта айыллан турар, ол онтон ити тэҥҥин ити эмиэ таһаараҕын. Буоллаҕа дии. Ол иһин буолла айыл айбыты, айыллыбыты айбаккын, аһан арыйаҕын эрэ диэн. Отонно да онно үөрүөхтээх буоллахпыт. Онно даҕаны үөрүөхтээхпит, ол аһан арыйбакка сылдьар буоламмыт, испитигэр хаайтара сылдьар буоллаҕа дии. Талааннаах дьоннор ити кыайан аһан арыйбаккалар куулаттардахтарына куһаҕан мөкү буоллаҕа дии, куһаҕан буолаллар. Дьэ уонна бу үһүс модулбут кэлэр. Үһүс модулбутугар буоллаҕына дьааҕы диэни кичэйэбит. Ол ону буоллаҕына ааҕарбытын көрөн олоруохтаахпыт уонна ааҕарбытыгар бу суруйбут киһи саҥата ис иһиллэр, ону истэн олоруохтаахпыт. Холобура, Багдарыын Сүлбэ суруйбута саҥата иһиллэр. Саҥатын истэҕин, кини саҥарар онно. Тамара Ивановна суруйбутун саҥатын истэҕин, кини онно саҥарар. Амма Аччыгыйа суруйбутун саҥатын истэҕин, онно баар дьон бары саҥараллар. Ити кирдик дьэ ааҕарга үөрэтэҕин. Аны ааҕар балаҕаҥҥа дьэ бу ыйдарынан кинигэни аттараҥҥын. Бибилитиэкэлэр ыйда ыйы батыһыннара кинигэни бэттэх тардан чугаһатан ууран биэрэн иһэллэрин ситиһиэххэ диэн мин ити этэбин. Инньэ гынан буоллаҕына бу бастакы модулларбытыгар буолбуту ити барытын батыһыннара түһүлгэннэн дьэ бу аахтара-аахтара ырыттаран, ырытыһан, кэпсэтэн наһаа туһалаах ити. Наһаа туһалаах. Олох ааҕан бараҥҥын кимиэхэ да кэпсээбэккэ, кими да кытта ырыппакка сырыттаххына, тугу аахпыккын умнан кэбиһэҕин. Тугу эрэ туһалаата дуу, туһалаабата дуу диэн. Уонна ити ааҕыы диэҥҥэ мин бу культурологияҕа кэлэн бараммын дьэтини буламмын үөрэн олох астына сылдьабын. Туспа олох туох баар техника, технология баар тиэкиһи ааҕыы диэн. Ол онно мин ити спецкурстардаахпын, хас да электроннай пособиены эҥин оҥордум, ону үөрэтэбин этэ. Билигин бу үөрэтэ сылдьар оҕолорбор программалара киллэрбэтэхтэр. Онон дьэ бу ити ньыманы баһылыыбыт. Аны дьэ бу аахпыты өйдөөһүн диэн. Ол ити этэр культурологтарым дьэ бу маны өйдөөн туран ааҕыы диэн араараллар. Оны эппитим курдук ити ити аахпыты кэпсиигин, аахпыттан суруйаҕын, онон тиһэҕэ нууччалара нууччалара бары билэллэр аҕай батта. Сөп. Аны дьэ өйгө тутан ааҕыы. Ити нойоһуустааһын диэммит сылдьар. Өйгө тутан ааҕыы. Аны туран буоллаҕына хас биирдии айымньы иһигэр илдьит баар буолар, информация. Ол илдьити этэ кэлбит киһи буолаҥҥын эн маны ааҕыахтааххын. Дьон һыккыныар диэри бу илдьити олох үрэхтэрэ ыттаран олох кулгаахтара итий гынан хаба тардан ылалларын курдук гына. Оннук хатаан ааҕыахтааххын илдьитэ кэлбит киһи оруолугар киирэҥҥин. Онтон бу атын уус-уран ааҕыы диэн артыстаан ааҕыы уус-уран ааҕыы диэн ити мин этэр ааҕыыбыттан атын. Ону Тиһэхэ театрын артыыстара миэхэ ити телевизорга оҕолору аахтарарбын көрө-көрө үлэлээн туох эрэ атын ньыманы булбуккун биһигини үөрэт дииллэр. Ону мин этэбин, ээ суох эһиги бэйэҕит ити уус-уран ааҕыыга олох маастардаргыт итинник эмиэ ааҕыллыахтаах. Эһиги бэйэҕит идэҕитинэн ааҕа сылдьыҥ, инник аахпатаххына артыыс буолбат буоллаххыт дии диибин. Онтон ити мин оҕолорум этэллэрэ кинилэр илдьитэ этэ кэлбит дьон буолаллар диибин. Ийэ куттара уһуктубут оҕолор онон илдьити истэннэр, ону истибиттэрин этэллэр ити диибин. Онон дьэ ити тиэкис диэн бу өйдөбүл баар, ону кытта үлэлиигин бу үһүс модулга. Дьону ити модулларбытын манныктар, ити үстэр дии. Ону ый үүнэр. Ый үүнэр, ону бастакы нэдиэлэтигэр ити бастакы модул үөрэтэҕин. Ханнык ый үүннэ, тугу гынабытый, туох үгэс баарый диэн эптэ. Уонна көннөрү үөрэтиини үөрэтиинэн муҥурдаммаккаҕын ону олох үгэһин бу ыйга баар үгэстэри барытын тилиннэрэн манна кытыннаран дьарык дьарык тэриллэр. Тэрээһин, дьарык тэриллэр хайаан даҕаны. Онтон иккис нэдиэлэтигэр иккис модул үөрэтэҕин. Онно дьэ били ол үс куккунан ылынаҕын. Онно дьэ тылы сайыннарар дьарык, тылы эрчийии, дьэ ол уус-уран айымньыларбытын, фольклорбутун, олоҥхобутун, алтыһыыбытын барытын киллэрэбит. Үһүс нэдиэлэбитигэр буоллаҕына, үһүс модулбутун үөрэтэбит уонна дьэ били ааҕыы ааҕыыга киирэбит. Ол уонна ый ахсын хаҥаттан хаҥа айымньыны ааҕан дьэ бу ааҕыы былаанын ыйтан хаалбакка ыйтан хаалбакка бассан иһиллиэхтээх. Онтон төрдүс нэдиэлэҕэ аны айар дьарык тэрийэҕин. Айар дьарык тэрийэҕин. Бу кэмҥэ дьэ бэйэтэ айарга холонор, айар чөкүөн күрэстэрин барытын ити билигин ону маны оҥороллор аҕай диэбит да ол оннук курдугу тэрийэҥҥин маны дьэ бэйэн көрөргүнэн оҥороҕун. Онтон эмиэ хаҥа ый үүнэр оччоҕуна бу баларгын хатылаан хаҥа ыйга балары эмиэ оҥорон киирэн бараҕын. Ол ый ис хоһоонугар, ол ый айыытыгар кыһан биэрэҕин. Инньэ гынан дьэ бу хас ый ахсын киппэлээһиннээх, хатылааһыннаах Оҕо өйүгэр түһүмтүө, кутун-сүрүн таарыйар, сүрэҕэр-быарыгар иҥэн киирэр, наһаа үчүгэй үөрэх буолан таххарыман тыайбыт. Аны чаастарын эптэ. Дьэ төһө чаас бэриллибитинэн көрөҥҥүн эн маны баҕар 36 чаас буоллун, баҕар 72 чаас буоллун, баҕар 108 144 да буоллун. Ким төһө чааһы биэрэллэрий эптэ. Хаабыскыт төһө чааһы биэрэрий, ол онно көрөҥҥүт маны аттараҕыт. Аттараҥҥа календарнай былаан оҥостоҕут ыйдарынан туох да наһаа үчүгэйдик турар бэйэтэ ити бэлэм. Онно дьэ ол ити холобура үһүс модулга хас чааһы биэрэбин, иккискэ хаһы, бастакы хас чааһы биэрэбин диэн таххан кэлиэ буоллаҕа дии уопсай чааскыттан. Ону үллэрэҥҥин туруоран биһэҕин. Аны туран буоллаҕына дьэ тугу ыйытааччылар ити эркээйигэ наар манныгынан ыйыталлар. Бу Хөп өйдөнөр бырагыраамаҕыт сыала-соруга, бириинсиптэрэ эҥин өйдөнөллөр. Тугу гыныахтаахпыт өйдөнөр. Ону дьэ ханнык ньыманнан оҥоробутуй, туох технологиялаахпытый диэн ыйыталлар. Ону буолла мин маннык саныыбын. Арай дьэ туох баар учуутал, баспытаатал, уһуйааччы барыта бука бары биир ньыманнар арай үлэлиир буоллуннар. Туох да улахан күттүөн туһа тахсыа суоҕа этэ дии саныыбын. Төһөлөөх элбэх педагогическай технология, методика айыллан турарый? Ол олортон эн талаҥҥын хайатын баҕарар ыл баһылаа, тутун. Ким да ону эйигин хааччахтаабат. Хайаан да чыыстыбара ол Эльконин Давыдов развивающай технологиятын үлэлиэхтээххиттэн ким да инньэ ону ирдээбэт дьиҥинэн баран эттэххэ. Эбэтэр чыыстыбара ол проблемнай подходу туттуохтааххыт диэн. Ону эн тиэмэтиттэн, оҕотуттан, эптэ көрөҥҥүн, бу технологияларыттан баһылаабыккыттан көрөҥҥүн туттар буоллаҕыҥ дии. Ону мин инньэ диэммин куруук эппиэттээччикпин. Уонна бэйэм даҕаны үлэлиирбэр холобура лекция ааҕарбар атын ньыма Быраактыка дьарык ыытарбар атын ньыма, уһуйааммар үлэлиирбэр атын ньыма, ол куратордыырбар атын ньыма буолан киһи барыта инньэ гына диэттэн. Оннук диэн саныыбын. Онон буоллаа дьэ бу үөрэнээччи икки үөрэтээччи икки билигин дьэ субъект субъектное отношение диэн үөрэхпитигэр ити наһаа үчүгэй, хаамай үчүгэй ити. Онон буоллаҕына эн дьэ бу кинини кытта тэҥҥэ, өссө тэҥҥэ буолбатах эн хардыы аҥаара хаалан иһиэхтээххин оҕоҕуттан. Уһуйар оҕоҕуттан хардыы аҥаара хаалан иһиэхтээххин, ону сатаан таптаххына, ону хайда эрэ билэҕин ээ мин ити ыраатта Сэттис кылааска үөрэнэр оҕону оннук бэйэм билбитим. Миигиттэн олох үс хардыы инники иһэрин бэйэбиттэн. Уонна манна бу соторутааҕыта уон төрдүс оскуоланы бүтэрбит оҕо баар. Ол онно эмиэ оннук диэммин билбитим. Онно студеннарбар эмиэ оннук биирдиилээн оннук оҕолор бааллар. Оҕо барыта инньэ гыммат биллэн турар. Били айдарыга аһыллыбыт оҕо инньэ гынар. Уонна маннык диэн итэҕэйиэхтээххинин. Айыылар биир да киһини атаҕастаабаттар. Айдарыы диэни ийэ кутугар киһиэхэ барытыгар уган ыыталлар. Дьэ ол хатыыра тус-туһунан буолар. Хатыыра тус-туһунан буолар. Үрдүк баайыылаах, орто баайыылаах, намыһах баайыылаах идэлэр да диэннэр бааллар. Ол ону дьээн табаҥҥын арыйдаххына, тэһэ кэйэн киирдэххинэ, күлүм чаҕыл гына түһэр буоллахтара дии оҕолор бараххаттар. Итигирдик онтон дьэ литератирэбит. Тэ мин бу бэйэм киэннэрин эһиэхэ этэбин. Ханныгы баҕарар тугу баара туттуоххутун сөп. Мин бу маны оҥорон көрө-көрөбүн, ити үлэлээн көрө-көрөбүн, этитэ-этитэбин суруйтаабыт кинигэлэрим барыларын туттабын уонна элбэх киһи туттар дии саныыбын. Бу төгүрүк сыл түһүлгэтэ диэҥҥэ ый 12 кэрдиитин барытын суруйбутум. Ый 12 кэрдиилээх. Ону бу төгүрүк сылга 12 кэрдиитин кылгас кылгастык барытын быһаарбытым. Ис хоһоон диэҥҥэ үһүн килэрбитим. Бу 12-ттэн. Айылгы диэҥҥэ эмиэ үһүн килэрбитим. Уонна төрдүһэ тыаһа тыла мала диэнэ кинигэннэн, кумааҕы кинигэннэн буолбакка электроннайынан саайпар баар. Манна тоһуруйуом этэ буоллаҕа дии. Аны дьэ бу олоҥхону ааҕар ньыма диэн суруйбутум. Аны култуураны чинчийэр ньыма диэн суруйбутум. Ити кинигэлэрим ити саайка иҥин тураллар. Аны буолла бу биһиги итэҕэлбитигэр, биһи омукпут итэҕэлгэ туох көрүүлээҕин уһуруйбутум. Уонна ити педагогическая культурология диэни билигин хайда турар хаҥа хайысха баар. Ол онно эмиэ таба хайдары тайанаммын бу онлайн курс оҥорбутум. Аныгы көрүҥүнэн онлайн курс оҥорбутум. Киһи уонна айылҕа диэн. Киһи уонна айылҕа саха култууратыгар көстүүтэ диэн оҥорбутум. Ол ону көрүөххүтүн үчүгэй диэн саныыбын. Уонна буоллаҕына бу Туох аадырыстар баар. Бу биһиэхэ туох диэн баар Moodle диэн дистанционнай систиэмэлээхпит. Оннуттан устудьуоннар эрэ доступтаахтар курдук гынан баран хайдах киирэллэр дии. Инфо диэннээхпит университекка. Институт непрерывного профессионального образования диэн. Онно курстардаахпын. Бэйэм бу сайтаахпын личный адреһа турар дьон киирэллэр киирэн регистрацияланан да бүттэ это подпискалаан онно туох баарын көҥүл туттаҕын барыта босхо уонна ити эппит онлайн курсум бу аһаҕас аан дойдуттан ким баҕарар киириэн сөп икки тылынан сахалыы нууччалыы оҥоһуллубут курс бу Итигирдиктэргэ бу кинигэлэр баалар, онтон кумааҕыннан кинигэлэр оттон олох муҥутаан 200 ахсаанынан бэчээттэммиттэрэ бэйэлэрин кэмнэригэр билигин сороҕо бэйэбэр да суох. Онон электронная баар. Онон гынабын. Уонна дьэ били мааҕын эппиппин көрдөрүөхпүн баҕарабын. Мааҕын эппитим буоллаҕына эһуох утурар. Бу ыйдарынан ааҕар оҕону дьиэ сүөһүтүгэр сыһыарар айымньылар диэн мин толкуйдааммын таҥмытым ыйдарынан. Тоҕо диэтэххэ буоллаҕына, Ити тылбыт сүттэҕинэ суох буолабыт диибит дии. Ону культураҕа буоллаҕына кормящая культура уонна кормящий язык диэни араараллар биһи наукабытыгар. Ол аата айах ииттэр култуурабыт уонна айах ииттэр тылбыт диэн. Ол култуураны чэ үлэлэтэр ол култуураны хааччыйар кинини хаҥардар тыл диэн. Ол ону буоллаҕына дьиҥинэн биһиги ол сүөһүбүт аспыт баарын тухары мин тылбытын туттан хаҥара олоруохпут диэн мин саныыбын. Онон биһиги ити айах ииттэр култуурабытын сүөһү ииттиибитин, булпутун, балыкпытын уонна ити сир астаан аһыырбытын бырахпатахпытына эһирбит дойдубут биһини бэйэтиттэн тэйитиэ суоҕа уонна хаҥара сылдьыахпыт. Ити Канада учуонайдара үчүгэй сайтаахтар, холбоһуктаахтар Терралингва диэн ол олор булан этэллэр. Бу олохтоох айылҕа аборигеннар тылларын истэр эбит диэн. Мин ону наһаа итэҕэйэбин. Наһаа итэҕэйэбин уонна холобура биһиги тылбытын сүтэрбэтэхпитинэ айылҕабыт биһини көрөн-истэн араҥаччылаан олоруоҕа диэн саныыбын. Онон дьэ бу ыйдарынан таҥмытым. Ону холобура тохсунньуга тохсунньуга буоллаҕына ити атыыр оҕус ырыата диэн баар норуот ырыаларыгар уонна оҕус ырыата диэн ону тылынан да этиэххэ уонна былыргылыы сахалыы киҥинэйэн ыллыахха сөп. Ити онно буоллаҕына Наумов Дмитрий Федосеевич ити дэриэбинэм барахсан диэн кэпсээннэр, драмалар, пьесалар кинигэлээх дии. Наһаа үчүгэй, улахан баай, халыҥ баай форматтаах. Онно дьэ холобура бу Күөрэгэй диэн кэпсээни ынах туһунан аахтарыахха сөп. Оҕоҕо диэн такуйдуубун. Ону эмиэ бу эһэ олорбут маны олохтоох ааҕа иликтэрэ буолуо. Ону эмиэ ааҕыахтарын сөп бу ыйдарынан бэлэм маннык аттарыыны. Олунньуга Олунньуга буоллаҕына тыл ыйа кэлэрин быһыытынан дьэ ити маннык баар олоҥхо атын туһунан. Онно Эрилик Эристиин Бууру Дохсунугар наһаа үчүгэй олуктар бааллар. Ат хаҥарар даҕаны уонна буоллаҕына аттар сыссыыларын туһунан онно баар. Үтүөттээх били ким этэй уолбут убайа, кыыспыт убайа охсуһа сыһаллар оонньоон бараннар. Ону ол аттарын харыһыннараннар, аттара иккиэн тэбис-тэҥҥэ кулгаах кулгаахха, мурун муруҥҥа, туйах туйахха кэлэннэр онон эйэлэһэллэр. Наһаа үчүгэй олох. Ону киһи көннөрү да ааһыан сөп. Мин хаста да боруобалаабытым соһуччу тиийэн тыа иһигэр оскуолаҕа оҕолорго кэпсээччибин дэ соһуйан өлөллөр, үөрэллэр да үөрэллэр. Уонна манна бу сыл Худяковка сылгы ынах туһунан, сылгы ынах сүөһү туһунан баар. Мин бу страницатын ийэм баатын ыйан тураммын ити оҥорбутум. Кулун тутарга буоллаҕына эмиэ ол Галина тыллаах өстөөх Семеновна, олохпут да эһиги тугу эрэ көрдөрөҕүт да бу манна туоҕуҥ демонстрацияҥ көстүбэт. Ээ, тохтоо бэйэм маннык гынабын Аха. итиннэ маннык гыныахтаахпын. Тахсыахтаахпын эбитэ. Уонна киириэхтээхпин эбит. Көрдөрөбүнэ. Тохтоо. Остановить диэххин нарааҥҥыбытын уонна хаҥаттан киириэххэ. Утурар. Гыныахтаах. Дьэ көһүннэ буолуора. Аа, көһүннэ, көһүннэ. Дьэ көһүннэ. Бу ыйдарынан ити кэпсээбиппин тохсунньу эттим дии. Тохсунньу эттим. Бу суруйан туруорабын ити ол страницатын иһин барытын ыйайабын. Олунньуга уонна дьокулун тутарга ол тыллаах өстөөх олоҥхобут атын туһунан салгыы олуктары ааҕабыт уонна бу мааҕын ол ти сахабыт норуот норуотун ырыаларыттан атыыр оҕус туһунан ырыаны ыллаабыт буоллахпытына кулун тутарга ат туһунан буоллаҕа дии. Дьэ тохсунньуга тоҕо бу оҕус туһунан тымныы оҕуһугар сыһыараммын этэбин ити. Эптэ. Онтон кулун тутарга буоллаҕына ат ырыатын уонна ат таптала диэни бу норуот ырыатыттан булан үөрэтиэххэ сөп. Аны күннүк уурастыырапка ити саамай тапталлаах ырыабыт үрүмэччи маҥан ат баар дии. Итини даҕаны оо барыта билэрэ буолуо дии санаабаппын ээ мин. Уонна туран буоллаҕына ыллыырбытыгар индэн үс эрэ куплетын ыллыыбыт. Дьиҥинэн ылбыһын ырыа бу. Уонна үнүрүүн бассаапка наһаа үчүгэйдик били фин дьахтара үрүмэччи маҥан атыллыырын көрбүккүт да сылдьыбыт аҕай дии бассаапка. Туох да олох иэйэн-куойан тэтимҥэ киирэн туран бэйэбитинээҕэр ордук ыллыыр. Ити ону бу оҕолор сөбүлүөхтэрэ дии саныыбын. Онтон буоллаҕына Хомус Уйбаан Холумтан сылааһа диэн кинигэлээх. Онно бу аты айааһыыр туһунан суруйбута сылдьар. Наһаа үчүгэйдик суруйар Хомус Уйбаан. Хайдах эрэ бэйэтэ туспа эҕэһэлээх. Бу Холумтан сылааһа кинигэтэ уонна Олох киэҥ далайыгар диэн арамаана. Наһаа да үчүгэй кинигэлэр. Уонна эмиэ Дмитрий Федосеевичтан була бу Акыым диэн ат туһунан. Акыым диэн ат туһунан ааҕабыт, наһаа үчүгэй кэпсээннэр олох. Уонна Харысхал тураҕааскытын ааҕабыт. Ити Харысхал тураҕааскыта кимҥэ интернеккэ баар. Кинигэтин кинигэтин да булбатахпытына. Онтон муус устарга буоллаҕына, дьэ бу ити ааҕыы диэн үһүс модулбутугар Гаврилов Кузьма Осипович Тыа оҕото диэн аан бастакы кэпсээннэри былыр суруйбут киһи. Дьэ бу ынах төрүүр кэмэ диэн. Ынах төрүүр кэмэ буолла диэн былыргы кэпсээннээх. Былыр Чолбоҥҥо тахсыбыт сүүрбэ сыллааҕыта киһи булар эмиэ баар ээ. Сыромятникова Хопто диэн кэпсээнин. Бу саҥа төрөөбүт ньылба тугут туһунан Хопто диэн ааттаабыттар. Аа дьэ кэпсээн эмиэ. Наумов кулунчуга бу муус устарга били төрүүр уһур кэм буоллаҕа дии. Уонна буоллаҕына бу Дорообо тугутчаан диэн ырыа. Уонна дьэ бу Мария Прокопьевна Нулгынет Федотова тугут диэнэ баар, Һиэн чолбот наһаа үчүгэй кэпсээнньит иһин чолбодук чолбодук көмүс туйах диэн кэпсээнэ уонна дьэ онтон даҕаны атын ньиирэй кулунчук тугут туһунан дьэ бу үс сүөһүбүт ньиирэй кулунчук тугут туһунан кэпсээннэри буламмыт ааҕабыт кини буола бу саха билиҥҥи литературата диэн хомуурунньукка сылдьаллар ыам ыйыгар буоллаҕына Ыам ыйыгар Данил Макеев кыайыбыт күнэ үүнэр. Ол иһин мин бу кэпсээни киллэрдим. Ат хараҕа диэн кэпсээн олох киһи ытыыр. Бу бэйэтэ айааһаабыт ата сэриигэ тиийэн булсаахтыыллар. Ата эмиэ сэриигэ ылаллар, бу киһини эмиэ сэриигэ ылаллар, онно тиийэн онно сэрии хонуутугар булсаннар ата өлөн хаалаахтыыр. Ону үйэтин тухары ол атын аһыйан ытыыр буоллаҕа дии. Аны туран буоллаҕына Дьэ бу сайылыкка тахха кэлиэ буола күөххэ үктэниэ, онно буоллаҕына дьэ хака атыыр оҕуһа хака атыыр оҕуһа дьэ бу дапсы холобура хакалаастарыгар атыыр оҕус айаатаабат буолан хаалла диэн уохтаан наһаа үчүгэй хоһоону суруйбута дии уонна эмиэ ыстатыйа курдук хаһыакка эмиэ суруйбута. Онтон бу буола хаһыакка 2014 сыллаахха кэпсээн таххыбыта. Хака тиһэх атыыр оҕуһун тиһэх харсыһыыта диэн. О дьэ мин маны радио кэпсээбитим, бу кэпсээн олоҕо ааҕан биэрбитим уонна наһаа баккарбытым. Биһи оҕуспут барахсан бу дапсыга биһи оҕуспут кыайар харсыһан сөп. Онтон бу кэпсээҥҥэ буолла биһи оҕуспут барахсан били боруода улахан соҕурууттан кэлбит оҕуска хотторор. Хотторон баран кыһыйан абаран барар уонна күһүн дэлби уойан баран кэлэн эмиэ киирсэн көрөр. Эмиэ киирсэн көрөр, анараа оҕуһа эчэтэр, бэйэтэ эмиэ эчэйэр, ону буоллаҕына кинини өлөрөн кэбиһэллэр. Онон бу кэпсээммитигэр буолла уопсайынан бүтүннүү ол икки норуот ыккардыгар сыһыан даҕаны көстөр. Наһаа абаккалаах бу кэпсээн. Маны хайаан да аахтарыахха наада. Бэс ыйыгар буоллаҕына дьэ били ыһыахха ыһыах түһүлгэтигэр ыһылгына атыыры киллэрэн хайаан да кымыс иһэрдэллэр, ынах сүөһүлээх буолар, тугутун иирэй, кулунчугун иирэйи хайаан да баайаллар игин буоллаҕа дии. Онон дьэ бу ыһылгы сүөһэ тускула диэн ыһыах алгыһыгар бу баар. Аны туран буоллаҕына ити күнү көрсөллөр ээ ордук сылгылар ынах наһаа малабаай хайдах эрэ улаханнык күнү иһин баардылаабат сылгы буоллаҕына хайаан даҕаны күнү көрсөр күн таххыытыгар мин хаста да көрбүтүм ээ олох кэлэннэр тураллар маннык үчүгэй баайы томтор соҕус сири буланнар уонна олох маннык кэҕиҥни кэҕиҥниилэр күн таххарын көрсөллөр туран эрэннэр уонна дьэ бу үҥкүүлүү турар уонна ыһыахха Уонна бу Ходяковка буоллаҕына ойуун кыырыытыгар ат сылгыннан кэрэх туттууну эмиэ көрүөххэ сөп. Ити онтон от ыйыгар буоллаҕына дьэ били оттуубут. Мгм. Онно күүлэй ырыатын, аһа, атыыр оҕус ырыатын, окко киириини, эмиэ Уйбаан хомустан оҕус сиэтиитэ диэн, ону кини Чаачар диэн оҕустаах эбит. Мгм. Ол Чаачар оҕуһун туһунан наһаа үчүгэйдик суруйбут олох оҕо эрэ таптыах курдук. Аһа. Уонна сиэн чолбодук бадаҕалаах ат диэн кэпсээнэ наһаа үчүгэй кэпсээн баар. Атырдьах ыйыгар буоллаҕына эмиэ дьэ холумтаммыт сылааһыттан таба көлө туһунан кэпсэтэбит, уучах, элэмэс диэннэри. Бу хомус Уйбаан табалаах аҕалартан дэгиттээх эбит. Ол иһин буоллаҕына хайдах эрэ олох таттаран этитэн туран бу таба туһунан суруйар. Кини оҕус сылгы туһунан олох суруйбат. Таба туһунан суруйар уонна табаннан айанныыллар игин эбит. Ол кини Бүлүүттэн Кыбыдьыгааныттан хатааһаҥарбатым дуу сөпкө Кыбыгыдьааныттан Кыбыгыдьааныттан туохха Эдьигээҥҥэ ийэтигэр таайынаан барбыттар. Көрбөт хараҕынан көрбөт таайынан айаннаан тиийэхтээбиттэр. Уонна буоллаҕына бу эмиэ Дмитрий Федосеевичтан били дэриэбинэн барахсан Тончооруос диэн туһунан ааҕабыт. Онтон буола балаҕан ыйыгар дьэ бу Кунанай айааһааһын туһунан эмиэ Хомус Уйбаантан ааҕабыт уонна Кындылтан Хара Кыталыктан онно Хараанай эмээхсин баар дии. Кини ынахтаах дии. Өптө. Бу туһунан Хараанай эмээххинин ааҕан туһунан ааҕабыт. Алтынньыга буоллаҕына дьэ били идэһэлэнэбит кэлэр. Онно Кузьма Осипович буоллаҕына идэһэ диэн кэпсээнэ. Олох үчүгэйдик түбэһэр, атын даҕаны кэпсээни манна булуохха сөп. Мин ол кэннэ өссө улаханнык тугу да булбатахпын диэн манна эбии суруйуом этэ. Онтон сэтинньигэ буоллаҕына булт саҕаланар. Онно дьэ били ыт Тэптэ булчут ыт. Оо, ыттар тустарынан арааһынай да үчүгэй да арааһынай айымньылар бааллар. Аан дойдуга сахаҕа эмиэ. Бу ыттар тустарынан Хомус Уйбаан да суруйбута баар, Кэрэмэс туһунан Ногумов суруйбута баар. Бу Дьячков диэн киһи интернеккэ Казбек диэн ыт туһунан суруйан кэлэрбит. Сиэн Чолбодук Баата ыт диэн наһаа үчүгэй кэпсээннээх. Оттон уонна хайа Николай Лугуновпут кимэ Кустуга. Кустуга барахсан. Аны Суор уола диэн киһи ити интернеттэн буллум ээ. Үчүгэй кэпсээн, ыт олоҕо диэн. Куорат ыаллара ыты иитэн баран таһааран таһырдьа бырахпыттара ол ыт дьылҕата кэпсэнэр. Олох аныгы оҕоҕо чугас баҕайы буолуох этэ. Уонна ахсынньыга эргийэн кэлэммит дьэни сиэн Чолбодуктан эмиэ бу күнүскү күн аннын диэки диэн олох киһи үрэҕэ ыалдьыар дылы суруллубут ыт туһунан кэпсээн. Эмиэ бу кустук курдук. Кустук курдук эмиэ. Аны таба хараҕа диэн эмиэ сиэн Чолбодуктан, көлүүр ыттара диэн сиэн Чолбодуктан уонна Науматтан бу куоска туһунан Оҕонньор дэриэбинэттэн куоскатын илдьэ куоракка киирэн олороллор. Тыа сирин оҕонньоро уонна иккиэн буумтуйан бөҕөлөр сордоохтор. Бу бу туһунан эмиэ наһаа үчүгэйдик кэпсэнэр. Ити итинниктэрэ туонна бэйэҕит идэлээх дьон мииннээх күүс элбэҕи булуоххут буоллаа дии. Уопсай били систиэмэтэ өйдөнөр бабат да. Ити үһүс модулбутугар маннык эбэн биэриэхпитин сөп. Уонна манна холобура үөрэтиэҥ иннинэ оҕолортон холобур чэ ыйыталаһыы, опрос иҥин анкета толотторуоххун сөп төһөтүн аахпыттарый аахпатахтарый диэн олох экчи итэҕэйэбин олохтоҕуна аахпаттара буолуо диэммин. Биир эмэ ааҕар оҕо баара буолуо. Ону буоллаҕына били дьэ ааҕан баран ырытар ытаҕын иҥин аахтаххына оҕом таһыйар. Эбэтэр буоллаҕына үчүгэйдик ааҕар оҕоннон били былыргы курдук дорҕоонноохтук ааҕыы. Громкая читка. Оҥотторор эмиэ наһаа үчүгэй, наһаа үчүгэй истээччиктэр. Ону били ааҕааччыттан тутулуктаах. Учуутал бэйэтэ да ааҕыан сөп, эбэтэр үчүгэйдик ааҕар оҕону көрдөһөммүн онон аахтараҕын. Билэмминэн баран ааҕар буоллаҕа дии. Ити араадьыйаҕа Индира үчүгэй кэпсээннэри ааҕар дии. Ити курдук холобура аны үчүгэй баайдыгыннык ааҕан уонна Ангелина Шадринова артыыстарынан аахтарар дьайымньылары билигин ити Сайа Уйгурун аахтара сылдьар Домна Егорованнан Алҕас Машинисткаянан аахтара сылдьар. Итинник таҥан үлэлээтэхпитинэ оттон дэлэлээх үчүгэй буолуо да. Батта. Этэрдик. Дьэ уонна бириэмэбит бүтэрэ чугаһаата оруобуна. Ыйытыы биэрдэххитинэ эппиэттиирим буолуо. Итирдик. Онон буоллаҕына, уонна бу маннык көрүктэр элбэхтэр буолла бааллара буолуо диэн саныыбын. Ну, эһиги хас да көрүктэн таҥаҥҥыт бэйэҕит бырагыраамаҕытын оҥостон үлэлиэххит буоллаа. Дьон үксэ оннук да гыналлар даҕаны. Онуттан бырагыраамалар буоллаҕына бигэргэниэхтээхтэр биллэн турар. Ону миэнэ бу мантыкайым ханна да ким да бигэргэппэккэ сылдьар, бүгүннэри сэҥээриини ылан баран сылдьар. Оттон мин били үйэбэр иһин үс хас программаны хоруйбутум олор бары бигэргэниилээхтэр. Уонна ити хоруйбут кинигэлэрим бары грипптаахтар. Умыс, НТО диэннэри ааһыталаабыт кинигэлэр. Өссө ити культураны үөрэтэр ньыма диэним Дальневосточный Румс грифтээх. Пятницу Шин предлагает фабрику процессов Ага. на весь день. Ага. Ну, как в прошлый раз. Ага. Никто не Галина. задействован в этом. Но Да. Кыайан иһиллибэт улахан оҕустук хаҥараҕаттыт. ну, никто рядовые Программа бу биһиги договариваются. киһиннэ биһиги бу программа оҥосторбутугар бу сүрүн олук оҥосторбутугар Ага, бу эн хорошо. оҥорбут программаҕын хантан ылыахпытын сөбүй эн ханна ыытыаххын сөбүй олук Это бу Мария оҥосторбутугар Ивановналаахха ыыппытым ээ. Мария Ээ, Ивановналаахха уопсай бу орто орто анал үөрэхтээһин салалтатыгар ыыппытым уонна буоллаҕына ити көрдөрбүт холобура бэйэм саайпар эптэ. Холобура Онтон бэйэм көрөн саайпар баар. Ити үчүгэй баайытык барыта ыйылла сылдьар дии ссылкалара. Онон киирэн Ссылкаларым көрүөххэ бааллар. эбит. Аха. Ону билигин өссө көрдөрүөхпүн сөп. Ити Дэрэ гыннахпына тахтар контрол диэтэхпинэ аһыллар тоҕойдоххуна бу кэллэ. Бу тураллар бу манна бу адрестарга. Ордук бу личный сайпар холобура. Киирдэххитинэ баар буоллаҕа дии. Иннэ баар. Итинтэн ылаҥҥыт дьэ төһө баҕарар туттуоххутун сөп. Бу кинигэлэр эмиэ ити сайтар бааллар бары. Галина Семеновна үчүгэй баҕайытык олох по полочкам ууран биэрэн сааһылаан систиэмэлээн кэпсээбитэ туох да наһаа үчүгэй өйдөнүмтүө баҕайы диэн мин көрөбүн. Онон олох туох да наһаа туһалаах. Билигин бу орто анал үөрэххэ араас программанан үөрэтэ сылдьаллар диэн этиэххэ. Ким хайдах аныырынан онно ити ыйынньык буолуо, көмө буолуо диэн бүгүн ити эһигини көрдөһөн бэйэҕит көрүүлэргитин кэпсээбиккит олус үчүгэй. Ону тимэхэнэ бар эдэр коллегалар бу арааһа бүгүн элбэҕи туһанар буолуохтаахтар. Онон Ити тоһоҕолоон этибин интегративный курс ити аата. Саха тылын, саха литературатын уонна төрүт култуураны холбуу туппут интегративный курс. Онон буоллаҕына холобура чаһытын үгүөрү оҕуһу биэриэхтэрин сөп. Оччоҕуна итирдиктэ холобура нэдиэлэҕэ иккилии чааһынан уонна иккилии чааһы холобура уруок таһынан тэрийдэххинэ баһаам буолар буоллаҕа дии. Утумнаахтык инник баран истэххинэ баһаам буолар. Оҕолор ылыныахтара этэ дии саныыбын. Это вот когда в космос отправляли, да? Бу манна туохтар методистар да бааллар, манна туох учууталлар, преподавателлэр да бааллар, библиотекардар бааллар уонна иитээччилэр. Онон мин санаабар бу үөрэх тэрилтэтин иһигэр эйгэни тэрийиигэ тыл тылы манан иитэр үлэҕэ эҥин туһаныахтарын да сөп буолбат да. Бу ыйдарынан мероприятиелары да ыытаннар уонна үөрэх таһынан да туттуохтарын сөп диэн дьаһаныыбын мин. Уонна үөрэтиигэ биһиги программалары оҥоруохтаах этибит. Хайдара били онно араас хайысханнан туох да үөрэтэр программалары оҥосто сылдьаллар, онно биир хайысха быһыытынан бу наһаа үчүгэйдик буолуон сөп этэ диэн. Билии таһымынан үөрэтэ үөрэнэр идэ хайысхаларынан диэн араастаан оҥоро сылдьаллар программаларын. Вот, а так буоллаҕына наһаа туоҕу таба хоруйга эрэ үлүһүйбэккэ чисто оҕону тылга туох дииллэрэ тапталы үөскэтэн иҥин итигит үөрэтии наада буолуо буолбат да культураннан иҥин литератураннан үөрэтии ордук буолуон эбэтэбит да эһэн ааҕар Галина Семеновна Ордук ылыныахтар этэ. Ол оскуолаҕа үөрэппит грамматикаларын кэлэн манна хатылаатахтарына сүрэҕэлдээн өлөллөр да. Уонна коллегалар туох этиилэрдээххитий? Санаа тастыгытын бирээдэгинэн. Бүгүн туох да дьаха элбэх баһаан киһи киирэн иһиттэ. Билигин түөрдүн алта киһи олорор. Биэһун үс киһи баара, онон бу адьаха үчүгэй интэриэһи үөскэппит буолла семинар. Сөп. Уонна та халгыы маны биһиги халгыы эмиэ хайыннаран иһиэхтээхпит кэлэр көрсүһүүлэрбитигэр ити эркээйи эргиирэ программаны эмиэ туохтук үчүгэйдик эмиэ ырытан ырытыахпыт диэн былаанныыр этибит. Онно эмиэттэн Галина Семеновна кыттыһар буоллаххыт дии. Бу Мин онно ти оҥорбут факультативпын кэпсиэхпин сөп. Во-во-во. Факультатив оҥорбутум. Ийэҕэ буоларга бэлэмнэнии диэн. Юксенин ити саха тылын үөрэтии, литературатын, культуратын ортанал үөрэххэ үөрэтии туһунан те проект быһыытынан үлэлиибит. Онно те дьоннорбутугар көмө буоллун диэмит араас информацияны туохтары биэрэ сатыыбыт. Ол бэрээдэгинэн. Сөп дьэри ким эрэ тугу эрэ этэн хаҕалаабытын быстым быһыылаах. Туора кэпсэтэллэр. Атын туора кэпсэтии баар итиннэ. Сөп. Хайдаҕай уонна ким туох этэрдээҕий? Да. Бириэмэбит кылгаата. Уже Мин этэбин да кылгастык. Баһаалыста. Ааха. Дьэ бу Галина Семеновна Саная үлэтин мин наһаа сэҥээрэбин. Олох ыраатта сэҥээрбитим. Аһа. Ол иһин үлэбэр туттабын, быһаччы тутта сылдьабын. Ити үгэс эргиирэ диэни билигин ити Санаайа үлэтин кытта ити Тэрис үлэтин холбуу тутан Намнааҕы педколледжка туттабыт. Аһа. Булгуччу ыйга биирдэ туох оҥоробут? Сиэр, алгыс сиэрин-туомун билиһиннэрэбит. Урут оттон үөрэнэр, киһилии үөрэнэр эрдэхпитинэ оҕолору мунньаммыт үөрэтэр этибит. Онтон билигин ыраахтан тэйиччиттэн үөрэтэр буоламмыт араадьыйа көмөтүнэн. Туохха улуус араадьыйатыгар ыытабыт уонна ону оҕолорго ыытабыт. Онон оттон онтон ити наһаа сэҥээрэбин тугу оҕолору оруобуна дьэ бу идэ ыла кэлбит оҕолор Ийэ аҕа быһыытынан, төрөппүт быһыытынан такайыллыахтаахтар диэнин мин наһаа сэргиибин. Галина Семеновна программатыттан ылан биһи туохтуубут итини хаамай туохха туһанабыт мин бэйэм психологынан үлэлиир эрдэхпинэ ыйга биирдэ булгуччу туох оҥорор этим туох школа молодой семьи диэн оннук ыытар этим онтон билигин сааһыраммын музейга көспүтүм оннотон саха тылыгар уруоктаах чаастардаахпын онно туох диэн хайаан даҕаны ыам ыйын 15 күнүгэр хаһыат таһаарабыт дьэ ол мин психологтыы сылдьан үлэлээбит үлэбиттэн ити үгэһи билигин да тута сылдьабын хайаан даҕаны ыам ыйын 15 күнүгэр даадар кыымнара диэн хаһыаттаахпыт сахалыы таххар истиэнэ хаһыата диэн билигин ити сайтытыгар эмиэ угабыт. Ол онно ыам ыйын 15 күнүгэр булгуччу туохтуубут. Ыал холобурга ылыллар ыаллары дьиэ кэргэни онно сырдатабыт. Онно туохтуур этибит. 97 сыллаахха бастаан туох ити оруоһуна хаһыаппыт Даадар кыымнара диэн хаһыаппыт 97 сыллаахха ыам ыйын 15 күнүгэр таххыбыта. Бастаан хайда эрэ утараллар этэ, биһи бэйэбит хаһыаттаахпыт иҥин диэн, онтон кэнники билигин сүбэ биир сылга диэри тахха турар буоллаа дии хаһыаппыт. Ол иһин билигин отон утарарын утарбаттар. Онтон наһаа үөрэбит. Онтон оҕолор ааҕаллар. Ааҕааччыта ааҕар. Ити эйгэни үөскэтии диэҥҥэ ити мин саныахпар сөп. Истиэнэ хаһыатын таһааран ночооторбуттара буолуо диэн дии санаабаппын. Ону кытары 15 сылтан, 2015 сылтан ити араадьыйаҕа таххабыт. Хахалыы. Аха. Инньэ гынан кэм ити, ити грамматиканы үөртэн Мария Ивановна олох саамай хөпкөттүн. Оскуолаҕа барбыттарын хатылааҥҥын улаханнык туһаммаккын. Оҕолор бу саха тыла диэн хайда эрэ маннык киһини хордуур үөрэх курдук ылынааччыта баар буолар. Ол иһин кырдьык даҕаны саха тыла бу үчүгэй диэн. Бу саха тыла мин олох тугум диэн тыынар халгыным курдук миэхэ наадалаах диэн мин патриоппун диэн санааны өйө санааны үөскэтэр гына үлэлиэххэ наада дии саныыбын. Онно туһуланар ити саха тылын нэдиэлэлэрэ. Уонна бу мин санаайалаах эмиэ наһаа үчүгэй тоҕус хомуһуннаах хоһоон диэннэрин мин итини дьэ ити туохха ПНК-ларга үөрэтэбин ээ. Ону буоллаҕына оҕолор ити оттокулук алгыһыттан саҕалаан билсэн киирэн бараллар. Ону мин ити бу түгэнинэн туһанан Галина Семеновнаҕа махтаныахпын баҕарабын. Кырдьык даҕаны тоҕус хомуһуннаах хоһоону бу орто анал үөрэххэ булгуччу билиэхтэрин наада. Ити Өксөкүлээх Өлөксөй оттоколог алгыһа ыччаттарга аналлаах буоллааччы. Итиҥҥэ олох туох баар барыта эһи сайдыылаах буолуохтаахха тигин наһаа үчүгэй. Итини олох тэнитэн үөрэтэр, оҕолорго тириэрдэр олох биһиги ытык иэспит дии саныыбын. Орто анал үөрэххэ баҕас итини киһи кыайа тутан туһанар. Онон оттон этиэхпин баҕарабын бу маннык сэминээрдэр наһаа үчүгэйдэр, мин наһаа сэҥээрэбин. Аха уонна хайдах эрэ үлэбэр хайда бурдук туох стимул ылар курдукпун. Онон Мария Ивановнаҕа уоннатан Санаяҕа махталбын тириэрдэбин уонна коллегаларбын ыҥырабын туох диэн аҥарда суол программанан ити төлөнөр чааһынан муҥурдаммакка хайда эрэ бэйэбит суол иис тобулунаммыт бэйэбит ийэ тылбыт илгэтин ыччакка тириэрдиэххэйиҥ диэн ыҥырабын. Болҕомтоҕут иһин. Ок. Дьэ махтал. Сөп. Уонна хайдах аха маны түмүктээри олорон онтон ити Галина Семеновна туох халгыы туох эбии этэрдээххиний? Биһиги халгыы маннык үлэлиибит бырайыакпытыгар элбэх былааннардаахпыт, оттон элбэх да диэн оттон кэккэ былааннардаахпыт, били хаас кэпсэппиппит курдук оттон үлэлэһэн киирэн барыахпыт диэн. Оннук бөҕө буллаҕа Хайдаҕай? дии. Этэн көрө-көрө олорбокко, хайа эрэ өттүттэн ылсан хаҕалаан киирэн барыахха буллаҕа дии. Онтон бөлөхтөрүнэн хомулламмыт эмиэ ити туох үөрэтии программаларын туохтуохпутун наада эмиэ сааһыланан хайда эрэ ким кимиэхэ туох баардааҕынан холбоон бу оҥоруу хаҕаланыан сөп этэ. Хайдаай онно Галина Семеновна биһиэхэ тутаах көмөлөһөөччү буолуо этэ ба. Оннук буолла дии. Онон коллегалар толкуйдана сылдьыҥ. Булана Оттон ити уопсайынан ханна даҕаны ирдиир буоллахтарына биирдэ оҥороллоро дьоннор. Күннээҕи үлэлэриттэн үтүрүйтэрэннэр ирдээбит буоллахтар истэн баран онно хаалан хаалар. Ону холобура ирдэбил курдук киирдэҕинэ иһин төһө эрэ киһи онно ылсар. Онон ити эркээйини даҕаны, бу маннык программалары даҕаны эркээйини олох Осина маннык буолла дии, бырагыраамма олоххо киирэрэ бырайыактар үлэлииллэр. Бу буоллаҕына эркээйи олоххо киирэрэ биир бырайыак курдук көстөр буоллаҕа дии. Ол мин факультативам эмиэ оннук гынар. Инньэ гынан Бу эркээйини олоххо киллэрэр бырайыактары бэйэҕит эмиэ токкуйдааҥҥыт. Бу маннык бырайыак токкуйдуохха сөп эбит, мантан маныаха бу биир сыллаах дуу, үс ыйдаах дуу кини диэн ону ылыстахха оччоҕуна үлэ барар. Ол бырайыакка ол халандаарнай былаан, дорожная карта эҥин оҥостон, күнүн ыйын ыйаан, ону тутуһан, оччоҕуна эрэ үлэлиигин. Инньэ гымматахына күннээҕи түбүккэ-хадьыкка үтүрүйтэрэн Хаалан иһэр, хаалан иһэр. Бээ дии-дии сылдьаҕын. Ол иһин буоллаҕына, туох эрэ кини бырайыак оҥорон, ону күннээн-дьыллаан ыйан оҥорон оҥоро сылдьыахха наада. Уонна ол үлэлиир киһиэхэҕэ туора сыанабыл, ханна эрэ таххан тугун эрэ кэпсиирэ эҥин эмиэ көмөлөһөр бөҕө буоллаҕа дии. Уонна дьон билигин ити наар дьэ күөн күрэстэринэн иҥин наһаа үлүһүйдүлэр. Ханна эрэ тугу эрэ кыайыахтарын, кимиэхэ эрэ тиийэн тугу эрэ көрдөрө охсуохтарын иҥин баҕарар курдуктар. Оҕолорун оннукка эмиэ наһаа убаатылар. Ону, ону да туттуохха сөп. Диэн. Онон ити ол Эркээйибит отто ити үс үлэһиттээх эҥиннээх буолан утумнаахтык үлэҕэ киириэхтээх диэн эптэ. Ирдэниэхтээх, ирдэниэҕэ диэн эрэнэбит. Онон дьэ ол ирдээбит буоллахта ким да итини оҥоруо суоҕа, ол суруллан баран кумааҕы сытыаҕа буоллаҕа дии. Оннооҕор буолуох хокуоннар иҥин үлэлээбэккэ сыталлар ылыныллан бараннар. Тоҕо диэтэххинэ ким да ирдээбэт ону. Ирдэнэр буоллаҕына үлэлиирэ буолуо үлэлиэҕэ диэн саныыбыт. Ити билигин баар өйөөбүт салалта, салайбыт дьон иҥин итини үтүһэр-анньыһар буоллахтарына үлэлиэҕэ дии саныыбыт. Онтон холобура ити бүгүн ол дапсы түһүлгэтэ буолбутунан сибээстээн эттэххэ буоллаҕына биһиги чахчы олох кирбиигэ кэллибит доҕоттор. Чахчы кирбиигэ кэллибит. Ити мин этэрим курдук ол сүөһү ииттэр култуурабытын тэрийбити хоттоор олоробут. Ону кытта тэҥҥэ тылбытыттан. Итилэр бардылар да бүттэ. Таах биһи барыҥныыр бар туома күлүк эрэ буолабыт. Нуучалыы хаҥарар ким буоларбытын билбэт. Үтүргэҥҥэ сылдьар. Нуучча буола сатыыр харахпыты көҕүллэр баттахпыты кытардар аакка барыахпыт. Оннук. Ити дьоло суох дьон омук дьылҕата. Күн сирин дьолуттан маппыт омук дьылҕата ити. Онон ол ити үстэ өлөн тиллэн бараммыт дьэ кэлэн өлөбүт дуо диэбиппэр диэри баар буолуох тустаах буоллахпыт. Бачча үчүгэй, бачча киэҥ сирдээх-уоттаах дойдулаах олороммут. Айылҕа бэйэтэ суох буолуҥ диэтэҕинэ суох буолуохпут Хирбитин уулларан быдьаан ыллаҕына хирэ суох хааллахпытына да суох буолаахтыйбыт буолуо. Ким биһини ханна көһөрөн ылыай? Ол онуоха быдан хойгур быраап. Хас-хас көлүөнэ ааһыы, онуоха дылы баҕас баар буолуохтаах буолуохпут. Оннук ол буоллаҕына тустаах дьон, тустаах оҕо, ыччат сиэннэрбит, хос сиэннэрбитигин дьоллоох буолалларын туһугар ананар. Үтүргэҥҥэ сылдьыбат, сэнэбилгэ сылдьыбат, дьон тэҥинэн сананар буолалларын туһугар. Бэйэлэрин омуктарын киэн туттар, көҥүл сананар буоларбыт туһугар. Оннук. Олус үчүгэй. Галина Семеновна ыйытыахха иһин да. Үс киһи үс үлэһиттээхпит диэтик дии. Ити ити кимнээҕий? Баҕар Ким Геннадий? Геннадий уол. Охлопков Геннадий. Биирэ буоллаҕына ити үчүгэй дэбэппин ээ. Үһүс киһини көрдүүллэр. Үһүс штат баар. Үһүс киһини көрдүүллэр, көрдөнөллөр. Ити уонна сэминээрдэри утумнаахтык ыыттылар, сайын устатыгар күһүн эмиэ ыыттылар, бу, бу күннэргэ тиийэ ыыта олороллор, өссө ыытыахтара. Ити оҕолор. У нас советов отбывалых не было. Ону кэлэн нэдиэлэҕэ ити Бэркэйэр гиирэ программа орто анал үөрэх тэрилтэлэригэр киириитин уратылара диэн былааннаан олоробут дии. Онно тон бириэмэбитин аттарыахпыт буолбат Галина Семеновна. Оннук туом. Онно эмиэ холбонон кыттыһаарыҥ коллегаларбыт. Сөп. Оннук. Ону барытын биллэн турар киһи саба туппат. Ону биир эмэ өттүттэн ылсан бу эркээйини олоххо киллэрэбин манан диэн санаан туран Харах баайытыгар буолбакка дьиҥнээхтик анаан-минээн үлэлээтэххэ хайдах туһата суох буолуой, туһа бөҕө буоллаҕа дии. Оннук ээ. Ылаҥҥын хаатар ити тоҕус хоһоону үөрэтэ Ити тоҕус хоһоону ыһыс билбит оҕо баҕас чахчы тыла хайдыы өйө тобуллуо этэ оҥоробун мин. Итини ити барыта олох били иччилээх иччилээх хомуһуннаах хоһоон хомуһуннаах тоҕус хоһоон диэн талан оҥорбуппут. Ити биһиги ийэ тыл түмсүүлэр. Бырайыакпыт ити. Күүскэ үлэлээбитэ бастакы үс сылга. Онтон билигин ити тарханан сылдьар. Түөрт тыһыынча кинигэни тархаппыппыт дьоҥҥо. Үчүгэй, үчүгэй олох. Аха. Итинник тиийэ. Ону-то бүгүн наһаа үчүгэй кэпсэтии буолла. Олох Галина Семеновна просто кладезь олох биһи эн диэки көрөн эйиттэн үөрэнэн элбэҕи. Бу бүгүҥҥү баар материал диэн туохтан наһаа үчүгэй, ону олох туһаннахха хайдах үөрэниэхтэрэ уһуҕай үчүгэй бөҕө буолла. Барыта саарыстанан оҥоһуллубут. Онон таһалгы иһитигирдик дэлби үлэлэһэбит уонна эмиэ онтон түмүк программаларбыт өссө тупсан тахсыахтара диэн баҕа баар. Оннук тоҕо дии. Мантан тиэринэн ити эдэрдэр тугу батын токкуйдуохтарын сөп. Наһаа үчүгэй бырайыактардаах оҕолор бааллар буллаач. Оннуттан кимиэхэ туох үллэстэрдээҕин эмиэ манна курдук кэпсэтиһиэхпитин сөп. Онон Үлэлээн киирэн бардахтарына кэпсиирдээх буолаллар баһынна. Оннук наработкалар бааллар буола оҥорон таһаарбыт араас Сөп, чэ итинник барыгытыгар махтал. Кыттан бүгүн бииргэ үлэ үөрэммит игин дьоннорбут бааллар эбит манна. Варвара Народова да баар. Анастасия Чөчүөбэ үлэлии ханны сыдьыҥ табаарыстар. Уонна Семеновна махтал. Махтал, махтал. Аныгыскы көрсөхпүтүгэр диэри, аныгыскы сиэхпитигэр диэри. Иилии чэчир курдук этэҥҥэ олоруоҕуҥ. Да, я согласна. Такой вкус нужен всем. Дьэ бэрт. До свидания. До свидания. Да, да, давайте так напишем. Чем, да?